Semua dimulai dari sepotong kayu alami, dipilih dengan teliti, bukan asal pakai. Kayu dipotong, dibentuk, lalu dihaluskan sedikit demi sedikit. Setiap gigi sisir dibuat dengan presisi dan kesabaran, tanpa bahan kimia, tanpa mesin berlebihan, hanya sentuhan tangan dan rasa hormat pada alam. Hasilnya bukan sekadar sisir, tapi produk alami yang aman untuk rambut, mengurangi listrik statis, dan tahan lama. Sisir kayu sederhana, fungsional, dan penuh makna.